Tuismitheoirí Peadar bhfuil, thógáil seo, agus agus rugadh me héasal Labhraíonn. Me sé Caitlín. Rugadh mé sasna agus bhag mó Teaghlaigh dí éireann na bhí mé seart mlína díos. Bhí mé cónaí an nearan agus pású mé Peadar agus do muid cónaí seo chun é 4 bliana leis. Tú fóla mé Gaeilge chun sin. Well, níl an Peadar Gaeilge barely bí, so but I'm see heart and tabla í genuine ní bheith a gútí Ireland, so Tá sé einta táhacht a dúsa go mar Gaeilge acu. A sinna teangaí atá go dúsa an cléamhain agus bhfuilm agus sin bhfuil go mar Gaeilge acusan beidir le tuairt an dar a glún eile. Tá deas na tacú nar tacú sa Ghaeltacht tacú náit nachhfuil cósa leis a gráit, tacú náit speisialta, tacú náit bhfuil teangaí de henseir a lóirtean agus móhíonnta sin na hintaiste hanáte heile Gaeltacht is fiú na hintú leithas íar bhín. Bhálann de ganne bé fiúmas bagana í lóirt lefa agus iad is bragú chun treifa be Gaeilge lóirt. Má cetar nar má dhéamh. Anis rudí bha bhí dóir a réir hís bha Jack ar haáid. Bhí de trí bhíon, bhí sé imdói. Mai gásah. Bint ní gobar an muosa stí le heile, teamar a thart fan náit, mar bolna chusa sconsaí na gold a garanta na chlóhan. Tena Gaeilge céim ar chéim leis na de bes sin, sinna duchas a tanan agus ní arhan sin. Ceanglann se mar sin ceangal dún leis a talú leis a cheantar na tógú sin, mar se ceangal blú cheangal den leis a náit.